Ассаламу алейкум. Аллагьасда лъикӀлъи баде хьул лъун рачӀун руго, дун цӀакъ загӀипав чи вуго, дун цӀакъ загӀипав чи вуго. Цо дирго дидехунго букӀуни, бербала гьелъанани, уже аскӀов чи къадеран дида. ГьедагӀанги цо загӀипав чи вуго дун. Дун чӀехӀел чаду цӀакъ загӀипав чи вуго. Киб гъозул баракат букӀи щвегиха, диеги щвеги, нужеги щвеги. Гьадал нилъер церехъаба, нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракат нилъее киназего щвеги. Гъоз гьабураб гӀибадат гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Ахири тӀухьезе реги, Аллагь. Холмех рухӀ иманаб хизе реги, нужерги дирги. Хабар гӀазабас цӀунеги. ЖужахӀатас цӀунеги. Алжаналъ къварилъун гьабеги. СагӀадилъ мустахӀикъал гьечӀониги, Аллагьас жиндирго къудраталдалъун, жиндирго лъикӀлъиялдалъун нилъ ахират ккезе реги, Аллагь. Загьиралда, батӀиналда нижеца тараб адабаласа тӀаса лъугьа, кӀудияв. Дидаса лъугьа, дун цӀикӀкӀун мутагӀил вуго тӀаса лъугьаризе. Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби абураб макъамалде ниж рахунареблъиги лъан, мукӀурлъун, мурад Аллагь гуреб жо гьечӀеб макъамалде ниж рахунареблъиги лъан, мукӀурлъун дуда тӀаса лъугьин гьарун рачӀа гьерукье. Гьеле дунги, гьеле дунги, гьеб ажалу дунги вугев, гьеле дунги. Сахлъиги кьеги, гьаб тавфикъги кьеги, ахират ккезе реги. Амин. Ажал рухӀаца цӀунеги, ажал рухӀареги, шагьадат мустахӀикъ гьечӀониги, жиндирго цӀобалъул, биргӀатӀилал цӀобалъул Аллагьас нилъ лъикӀаб нухда тӀадутӀеги Аллагьас, я Аллагь. Дугьалъухъ гьедурухъ. Нижги нижер лъималги дугӀа аманат, кӀудияв. Индез дуго Аллагьас иман кьеги щулияб. Аллагьас зиярат тавфикъ кьеги киназего. Вахъина. خلاص، خلاص.